Kedamtang Aru niphai pho arni lakha ingkoi ra throk Duarbagori MAC constituency angkang Kekang Adong English High School along ingdeng kep kacharlibom school osomar atum aphan kedamtang 2024, 25 aningkan abaha aphan pura akejoi pen bicycle keron asai dengpon. Pirthe along kenangsot ahin langdam pulote toklang ahin henlo. Bonta ke-ongdung lo kacharli klim osomar atum school ahem kahelo pen ajok kedam kevang penang an akesung do. Laso pen jokvan kelongji aphan pura sorkar ahin pen mathaponsi cycle akejoi pen pipon rintilo. Chief Minister Special Package pen class 9 pen 10 kacharlibom students atum aphan akejoi pen bicycle keron lake students atum kaiketa school kepadunverji aphansi saidengponlo. Assam angkangpi along setame 2024 pen 25 abaha aphan pura akejoi pen cycle keronponbom asonsi Duarbagori constituency along setame ronponlo. Duarbagori constituency BDC chairman Sarkoi Rongphar kachepahemphupon amei along Duarbagori BJP mandal meiphu Amoron Terang, rat asai klembang Larson Phangcho, Kekang Adong English High School Principal Edminson Langni lapen school staff atum chetongdun rinti. And I have nothing to say that I'm very happy. Today you all are going to receive a free bicycle. Laso a-cycle ke kadokave ta chinilo, lake nanglitum aphan ladak Kekang Adong a-principal atum pen nangchepaduk piponsi nanglitum aphan amen kadokave thaponsi kedamtang apor class 9 nanglitum dobom ahut amen angsong an palesi Pragyan Bharati Scheme pu pen Assam pensi laso a-cycle. KAAC Doctor Tuliram Ronghang pen local MAC anparta Education EM Richard Tokbi atum aphan ta choropon. Lapuson keduk kelak students atum aphan kerap kepajir thek apot puta students atum pen ningjepon. Athema nonke kedam kevang joi muchotpo puta thanponthu. Bangso kejoi pen cycle keron asai along kadokave bang 33 students atum aphan akejoi pen ronponlo. Diring pen Thomson Terang, KTV News.